Taita Diosta pagui nishpa, chaupishpaca japichij, micuichij, caica cancunamanta chaupishca ñuca cuerpomi. Ñucata yuyarishpa caitaca ruracunguichijlla nircami. Taita Diosta mañashun. Jahua pachapi kaj Taita Dios, una vez más, kikin Diosta Dios solo pagui nipanchij. Kunan kay horas, Señor, ñukanchik kikin kay pachapi ñukanchikta yuyachishpa sakishkanki kanpuk shimikunawan. Señor, Dios solo pagui ñukanchikmanta hatun cruzpi chakatashpa wañushkamanta. Kunan kay horas yuyarinchik kanpak kay tantamanta, kay tanta yuyachin kanpak cuerpo demasiadota molirishkata, shina kakpika kunan Dios solo pagui ninchik chayta yuyarishpa hapipanchik. Apunchik Jesucristopak shutipi chashna kachun. Chashnallatajmi mikushka kipa, copata hapishpaka, kay copaka mushuj runata ñuka yawarpi kallarichishkata rikuchijmi. Kayta mashna kutin rurashpaka ñukata yuyarishpa upyankichik nirkami. Tayta Diosta mañashun. Señor Jesús, shinallatik Yayito kay copamanta solo pagui nipanchik. Y ñukanchikta hatun cruzpi chashnallatik yawarta hicharkanki. Ñukanchikta randirkanki nishpa shamunkama yuyarishun nipanchik Apunchik Jesucristo. Vino yuyashpa.